eningizimu enyakatho empumalanga eshwalanga lafika khona lekhasi lengumsakatho hamba impilo efeswatini yevele bomakhelwane nangisho kwatlwandle kuma diasporas ngoba lesibongo sami siyanifusela angihambi ngethola ngihamba namgcotsha kaNkulunkulu ngohamba with the great prophet ehlula amadimoni ulapha imbekelweni kuthazilake bonke bantu labanedinkinga empilweni tabo sake nje kulenza bawafta ukhulumisa inzaba yemthandazo yona ngicela ubavusele Phephetha. Thank you very much Moloi, thank you very much my brother. Siyavusela kuwe mbukela lapha ekhaya la usibukela khona la usibukela evena kaNgwane usibukela bomakhelwane bethu abe South Africa abe Mozambique. Siyakuvusela egameni lika Jesu Christ ukuvusela kula ngumprofeti wakho ngumprofeti ngikhula amadimoni egameni lenkosi ngithi egameni eliphakemeyo egameni lika Jesu Christ ngiyabingelela. Ayike sengena kuyo ngehlelo lethu kodwa ke ngicakhumbula kusana lokusako ukhona uMphetha kaNkulunkulu uyathandazela bonke abantu labagula kona labanedinkinga lapha imbekelweni la kujakho nemakumbi uphatha umningo wakho lonke 150 emalangeni kuya eTulu khona ke namaprofeti choose the water of life and the anointing oil utakuthola etandleni temprofeti. Yes Lord. Phephetha. Yes Lord. Sikhulumisa izaba yekuthi kule buthakathi bantu bayaloya bantu bayaganga. True. Bagangala abanye abantu ukuthi bangaphumeleli. Hallelujah. Sikhuluma nje lapha ekhaya ngendeke ugangiwe ungathambi kahle waloya. Yes Lord. Yes Lord. So sikhulumisa izaba ye one on one. Yes Lord. Coming to see the prophet. Yes Lord. Yes, ngicela nje vele sigcizele lapho Phephetha and elaborate on that one. Siyabonga kakhulu Moloi egameni lika Jesu Christ ngoba inzaba mayobona umprofeti egameni lenkosi usuke awumanje uye umprofeti ndihamba kahle tinto egameni lenkosi kepha maya umprofeti usuke unele belief yokuthi uya kuNkulunkulu ukufa inhlitiyo yaNkulunkulu ngempilo yakho egameni lenkosi ngoba uNkulunkulu kuphela lokwatiko ngempilo yakho ukuthi impilo yakho ibheke impilo yakho ibambeke inkinga zakho tibangwa yini inkinga zakho tisukaphi why tilo dimenza onye tingalumtino egameni lenkosi sabe siwamanje ngeBhayibheli lithi simakathe kude kwentako angake kwembuli endinqweni takhe ba prophet in other words Moloi kude umprofeti la bakakubuta uNkulunkulu amfihlele kona egameni lenkosi so ke Moloi ngiyayithi ke indzaba futhi omkhulu indzaba ye one on one egameni lenkosi noma indzaba yekufuna umthandazo usuyofuna kufa ngempilo yakho usuyofuna kufa ukuthi yini indzaba ukupheka kangaka yini indzaba kungaphumeleli lutho empilweni yakho uya kumprofeti ke uyokuva lokho egameni lenkosi why because some babies Moloi they are not physical they are not emotional but they are spiritual Moloi letika moya letingatsinga ukuthi utilwe ngemandla tingatsinga ukuthi utilwe in the physical tingatsinga ukuthi utilwe evenini likamoya egameni lika Jesu Kristu ngoba kunamlapha ekhaya my brother lokuthi impilo yami ivalekile impilo yami isukela enkosi yami kude lokulungayo tinto atiphumelele ngifuna umsebenzi abangiqashi imali ngiyibamba ngiyibona ibheka bantu those are spiritual blockages sokuvalekile Moloi kunelifu nelivale tino takho emadimoni avale impumelelo yakho emadimoni avale inhlanhla yakho egameni lika so usume phasi ke uye kumprofeti uyova ukuthi kuvaleke kuphi ngafuna kanjani sifuna uNkulunkulu eNqwathi yeDaniel number 10 verse number 12 egameni lika Jesu sikhuluma nenzaba nje ama blockages spiritual blockages so ayikho indlela yakuvula lama spiritual blockages ngephandle ukuthi uye kumprofeti akuwe ukuthi kuvaleke angavula kanjani bese yakukhulekela yavulela asifuzeni incwadi uDaniel 10 verse 12 ufuzeka kanjena waqhubeka wathi ungesabi Daniela. Yes Lord. Kusukela ngelangane kuqala msukwana utimisela ingqondweni yakho. Uthi ufuna ukuqonza kahle. Kunjani? Yakuthoba phambi kwaNkulunkulu. Yes Lord. Yes Lord. Emavi akho. Evakala kahle onke. Mina sengitele utawuletha imphendulo yakho. Imphendulo yakho. 13. Kodwa ingelozi yembuso wasePersia
yangivimbela Hey. kwathi mathe kwaphela emalanga lang 21 Yes, Lord. Yes, Lord. kwaze kufika Mikhayeli lomunye wetingelozi kute ungilekelela Yes, Lord. ngobe bengishiwe lapho ngedwa nemakhosi asePerisia. Naye moloyi indzaba lenkulu lesikhuluma ngayo my sikhuluma ngendaba yama-blockages. Yeah. Impilo yalombukeli lapha ekhaya iyafanelekile akuphumeleli lutho akulungi lutho kude lokuhamba kahle egameni lenkosi. Uyathandaza. Lokunye uthi ingane ngiyathandaza Yes, ingane ngiyakholwa ingane ngiyakuzila Yes. uyangani lokuthi impilo yami ime ndzawo Uyangani ukuthi ngingaphumeleli kumele kwente kanjani namhla sithola imali nemagama lamnenzi kakhulu lamcoka kakhulu la uthi lo mbhali Yeah. kahle kahle ukhuluma ingelosi la Yeah. uzombhala lapha moloyi uthi ngelilanga lekuqala uthandaza Yeah. amagama akho Uqiniseka. umkhuleko wakho wavakala Wevakala uNkulunkulu awukosiyami wasenkulunkulu uyawuphendula wanginiketa timpendulo Hey. yalomthandazo Hey, wakho Nkosi yami. wasiyangithuma ukuthi angiyoletha manje Lempendulo. manje ngisengisahamba ngisendleleni Hey. ngidibana nengelosi yebumnyama ngoba moloyi kunengelosi yembuso ebumnyama Yeah. kunengelosi yasathana Yeah. bakhona bathakazi Bakhona bathakazi. kuloya into lekhona Yes, Lord. egameni lenkosi Yeah. nokungathandaza kanjani lengelosi yebumnyama ikhona kuyavimbela umthandazo Umthandazo wakho. kade waphendula Wena. mana indzaba kunengilosi Kunengilosi. etinto takho Kuthi thingaphumeleli. kifike empilweni yakho Ephethe. uzombhalelo kwase kwafika ingilosi yemali kwaze kwafika ingilosi Mikhayeli yena ma lomunye wetingelosi letithi khulu Hey. kade ongelekelele. Hey Nkosi yami, hey Nkosi yami, hey Nkosi. So bumntwana bekusuma passport uye Yeah. umprofeti usuke uyoreinforce Yeah. ngoba sewuthandazile Sewuthandazile wena. But umkhuleko wakho hayi ngoba uNkulunkulu awuva Waphendula. wawuphendula manje kunethi ingilosi Yeah. kumnyama Lithumbele. lithumbele indoda Hey. nawe Hey. kade Hey. wenza Hey. but kunengilosi Yeah. yekunethunyelo Yeah. uzathumba Yeah. umsatho wakho Hey. abekade ngoba Yeah. nebhizinisi kepha kunengilosi Kunengilosi. yethunyelo kutothumba Yeah. indotakho Ngilosi egameni yemnyama. lenkosi imali yakho Yeah. awuyiboni ibhekaphi Hey, kunengilosi intshontshe Intshontshe egameni etimali likajesu uthi akusukuma phasi ke manje yoreinforce Hey. umprofethi Hey. egameni likajesu umprofethi unethela amandla namakhulu Oh. okuthi bese ubitha boGabriel My God, abithe my Father. boMikhayeli Hey, ingilosi Nkosi yami. yamandla egameni lenkosi Yeah. bese ngaphuma egameni lenkosi ngingashiya ufanana ngingashiya ukhala ngingashiya ulila Hey. egameni lenkosi Hey. usekhala khona uyabona ukuthi Yeah. impilo yakho ivalekile Yes, imenzawonye Yeah. akulutho sikhathi sakho sokuthi usukume phasi njalo yeke umnyaka usaqala wena Usaqala. asuhlala phasi Yeah. egameni lenkosi My ngoba God. uyabona ukuthi umnyaka ophelile Hey. wehlulekile Yeah. alenkinga kuthona kude usuba uye khona ngiyaphakela ngithi mina ngiyaku-invite Hey, ngiyaxwayisa ngisuka Yeah. phasi ude usizakala egameni likajesu Libambe lithi abaphathi banikiwe amandla emagunya emazulwini nasemhlabeni konke labatakukhulula Thank you, Jesus. emhlabeni nasezulwini kusuka sekukhuleni latakukhulula ezulwini nalapha kanjani. Oh, yes. Lalokuchazela konke lakubani umphathi ngendlela kuyakuthinza lapha ekhaya. yeah ma Ukhona umphathi kaNkulunkulu kusasa uyathakazela ngolesithathu embekelo la kuja khona emakhumbi. Yeah. Sibemethanda nje ukuthi ikhona i1 on 1. My God. Utawufika kuthazela umprofeti unengelozi. My God. Futhi lenelilanga. Hey Nkosi yami. Itawukwathi ukuthi ibithe ngelozi kulandwe lomshado wakho. egama likajesu Lemsebenzi yawubuye utakubeka isandla and deliver you. akathe wena Kubuye tonke tinto takho Hey, Nkosi yami. timali Yes, Lord. longatiboni sibheka. Yeah, Sasa yeah, ngesathu yeah. ukhona umprofeti embekelweni. La check khona emakhumbi utawushaya nathi inombolo utibonako. Yes, Lord. Lesifakile lapha uyacheck inombolo ethi uyabhalisa. Kunjalo. Uzi prophet I'm next in line for a miracle. Yeah, Ube yeah, prophet nami sengilungele for umangaliso. Mighty Utawuba Jesus. khona prophet skhathi 11 ngiyaphila. Jesus. Skhathi 11. Asiqhubeke ephephethe siyikhulumise lezabo because buthakathi bukhona. hayi bukhona manje Buya exist. We've seen people baganga ngema destinies ebantu. yes lord Yeah. yes lord lo munye moloyi lapha ekhaya umbukeli angayifakaza lenzaba Yes. athi impilo yami mangiyibuka ngiyiphila Okay. ngiphila impilo leyaphilwa ngugogo wami lokwathi ashona Mbangisingi bangixoxela yebo. babangitshela lakhaya bathi nagogo wami lempilo le abephutha kanje makaleli busuku Yeah. nagogo wami lebekashona
naye bekathuka tanya ebusuku na gogo wami ebusuku naye wafa amine gogo wami washona naye wafa ngalesifo lesi so uphila i-repetition yesimpilo yebantu bakibo labakathi ba that means lawo ngama-cyclists of delay molowe my God lakhaya tonke tilo abantu bakhona idinga nzawo timbuyile mabela phambili as there are some hidden backlists longawathi ukuthi lempilo yakho ibanjwe letimbi tikhona kepha tifihla ke egameni so uthina manje more uthina ini nalethiwa ke manje i-direction egameni lenkosi umprofeti akutshele ukuthi okay wena impilo yakho ibanjwe la wena kwaloya abantu kwaloya kanjani kwaloya kuphi yakuphile ndo kuyahanjwa ngoba unebuthakathi nobuthina lokuthi singene deep ukudila nabo egameni lenkosi uyahanjwa manje ukuthi lento before we attend njengomprofeti uyibone ukuthi isime iqhamuka philelo and inamandla kanganani bese yaku-attack-a khona ke bese egameni so uthi manje le direction leyo manje uthi umprofeti awusibukele my brother lencwadi yeTaga number 3 verse number 5 egameni likaJesu Kristu. Oh yes Lord hayi nje bese uyakuba prophet nyana nje utsinga umuntu we-authority utsinga umuntu osemagunyeni yes Lord Taga 3 verse 5 3 verse 5 ngifundi bese fuzeka kanjena ke brother themba simakathe yes Lord ngayo yonke inhlitiyo yakho yes Lord ngeyami ekwatini kwakho my God matise kuko konke lokwendako yena uyawuqonzisa indlela takho moloyi indzaba ithi some people outside them they are moving but they are not progressing labantu moloyi babona bayahamba baphishanekile emhlentasi everyday awubona babhizi ngayo awubona ukuthi lo muntu lena indawo uyasebenza from January to December lemana umbona usebenzela kude lana kade enza yakhe but solo ngabagandlungane ekhaya indlu bayikala ayipheli ihlahla phakathi ikolekshini phakathi lo muntu ubhizi but good direction akune direction so ngabe uya kumprofeti usofuna kuva ukuthi ibambeke phile impilo yakho usombhake manje uthi themba simakade in other words le mpilo yakho kuze ukhululeke eveni likamoya ukuthi uye kuNkulunkulu ufuna uvatha inkosi ngabe ngonephi ngabe ngasitala kanjani egameni uzobhale methembe simakathe ngayo yonke inhlitiyo unganqiki ekwatini kwakho phuma bathakisi phuma etinyangeni phuma kwebesaphuma phuma nogedla lwakho uyalalo nje phuma lapho ukhona simakathe nosebenza ngebaprofeti bakho nofike mphule yonke imfihlo yethi inkinga takho amphule yonke imfihlo yekupheko yakho aphize asendlule akunike direction wena ungasitala kanjani ngoba hayi kusemotoride emasondo nesivinini yes Lord inkinga yakhe thiya kuphi kahle kahle ingazawonye iyahamba but iyanhlanhlatheka my God kunjalo soke kuze kuthi utothola le purpose yempilo yakho kunjalo imbongolo yayinganayo le purpose ngoba yayikhubele esihlahleni hey Nkosi yami but the day Jesu athi hambani niyilanze niyithukule nitona yaqala yangena eBethlehem ingena bayindlalela ingubo phasi bashada ndabalilite yathola ipurpose sinzike ke ukhona umgcotshwa uNkulunkulu sowukhathele sowuhambile yes Lord phelile netimali kunjalo but nje lakhaya ngo150 ngane nayo ufuna ngathi ngayakhuphuka iyayikhuphuka my brother ngoba ndoda yenyuwe tido kunjalo la inyusa so phatha lo mnikelo ung150 yes Lord and come as you are kunjalo uthi prophet ngitanje nekholwa ngiqala ungisiza thank you Jesus impilo yakho ngeke iphize ifana uyathi umprofeti makabona lobuso bakho noma kanjani utawuprofeta usanga profeta i-deliverance nenkululeko yakho okay 100% guaranteed ungeke uphinze ufana molo ina indzaba lenkulu umbuko lapha ekhaya angayifakaza lenzaba yes Lord athi nginedinkinga njalo njalo
Dikho. Dami inkinga athi phela. Mina addressa lenkinga levelele. It's a problem after problem. Kunjalo. It's a chaos after chaos. After chaos. Angisathi ngitakwenza njani. Yeah. Egameni lika Jesu Kristu. Lento le ngiyaddressa ihambe iphindze ibuye. Uyabona khona. Yeah. Lakhaya la noma ngingathiwa umntwana khona uganile. Yeah. Ngeke wonke agcine enzile. Le relationship yafail. Ivele fail. Bonke badalene ekhayamuntu abantu abalakhaya. Hey Nkosi yami. Lakhaya bangathiwa umntwana khona uyoqelwa. Kepha kwenteke agcina thatho. Once umkhwelelo wavela lakhaya uhamba angaphinza abuye. Akabuke ngisho uyabona ukuthi mole kunenkinga. Yeah. Lethinga address wona egameni lekho. Imali lakhaya atibonakala. Lakhaya nje umuntu khona noma ngaba nemali enjani. Asimboni ukuthi mole uyenda yini. There are some problems. Lethinga address wona egameni lika Jesu Kristu. Lakhaya there are some constant sicknesses. Lakhaya sifa nesifo sinye. Lakhaya uyagula onke namana. Lakhaya sifa ngecancer. Lakhaya sifa nge-TB. Ne-TB akusiyi TB per se. But buthakathi umbhakathi nane-TB egameni lenkosi. Ufuna kunidla no. Mhlawumbe kwathakathwa umuntu lakhaya. Wafana umuntu sekumayena manje lakhaya. Unilanza no. Ngale ndlela lafa ngayo nayo. Egameni lika Jesu Kristu. Uyabona lapha lapha kunesifo. Kunephethile. Kahle kahle ukuthi address. Let's say lashwe egameni lika Jesu Kristu. So ngemoloyi ngumthandazo kuphela no break those patterns egameni lenkosi bese ufika umkhuleko uvala those demonic doors egameni lika Jesu Kristu. Sibukele my brother incwadi ya Exodus number 34 verse number 7 ngoba asifuna sikhuma sifuna ngomoloyi ngoba bana bekhaya bana ethi justify Exodus number 34 verse number 7 egameni lika Jesu Kristu. Asifunze phephe. Exodus number 34 verse number 7. Yes. Exodus 34 verse 7 kuzeka njena. Yes Lord, yes Lord. Ubendela umusa labathi inkulungwane. My God. Athethelele emaphutha. Nalokubi netono. Kodwa ngingeke ngihlale ngingamjezisi. Lona liqala. Ngijezisa abantwana. Nebatukulu bakho ngetono nje badali babo. Uyayiva molweni endzaba isenzaba uthi uNkulunkulu lapha ubentela umusa naba. Labakhethi nabathi inkulungwane bathethelele etono emaphutha. Labathi khona baqolisako phambi kaNkulunkulu. So uzombhaleke molweni kunanaba ke manje molweni. Naba lathi uNkulunkulu labangakalungi uthi uNkulunkulu uyabajezisa. Noma ngabe uthi ngizengifika esitukulwaneni. Nasesine nesesithathu. Kunebanda bengamoloyi labangazange bone lutho but kona batali babo kona bomkhulu babo kona abantu abakade bafa ekhaya simakathe solo ubeke siqalekiso etikwane endluleyo egameni lenkosi udinga umprofeti to identify ukuthi lempilo yakho ibambeke kona bani sitakala kanjani ngosemoloyi bahluphekana ngephandle ngenxa yetono tebatono omkhulu nabe bathaka nabe baloya balenhlitiyo lembabula labantu egameni lenkosi lento seyehle esitulweni sekusala sesibili sesithathu uthi makathe ngiyajezisa ngingayekeli uthi ngengihlale ngingajezisa uthi bese ngiyaqhubeka ngiya esitulweni sesihlanu sesine egameni lenkosi uthi akusukuma phasi to identify the root of your problem. Ungabe usitibona sesingakisela ngumuntu lebanga umkhulu wakho waloyo abekaloyo bekaganga Nkosi yami namuhla kubathi hambi la uthi ngumprofeti uthatha ubuka kusi lelo lephethe one ngemaloyo yinawo dono lethi noma sonto phila kuso utobe siyakuthia siphenduka ngoba nayo ngiyafuna uphenduka noma ngemadimoni lawa nemimoya ledlala ngawo noma kwathunjwa lethi ngelosi lakho lethi lanza timphendvulo takuNkulunkulu kunjani noma kuthakathi lo lobhekane nawo ngoba labamoloyi wayithinza lenzaba lenkulu ngoba labanye moloyi basesebahlala bacabanga ubuthakathi kanti sekungasibo ubuthakathi uphile esonweni lomuntu udla sona funa kuphendukela uze kulunge nje indoda ngoba sonomoloyi sonomoloyi ngiso lesivimbela iconnection nemuntu kaNkulunkulu sitha lobuso baNkulunkulu uthi simakathe evini lakhe uthi indlebe yami ayisikunzima noma ayisukhulu ukuthi ingahlala ingeva imthandazo kepha phambo kotelo tisithe kusoba in other words lesinye isikhathi nje before standing up before going for prayer you must do a self introspection ulihlole ukuthi ngabe kude nema itolo lentenda ngabe nje ukhiphathisu lapha
lapha ekhaya khona uyabona kunema consequences akhona. Yeah, consequences. Yeah, makabe nje udlisa indvodza lapho ungifakaze molo laba emadoda adlisiwe la ngephandle. Indvodza isunga seyisaphile enhloko ihamba ikhuluma yodwana. Hey, awuyibona umntanga lapha phezulu noma hey, ubona ngaye nje uthi wo utangalana lo muntu omsana. Asiqhubeke. Hey Nkosi yami. Bazalwane ukhona umuntu kaNkulunkulu. Lord. Ngiyacela sukumela impilo yakho. Impilo bebethe iyasukunyelwa. Kunjani? Awukwazi ukuhlala kulesimo leso thathe wethu. Kunjani? Sewena sowufacile uhleli lapha kuthi ukuthatha. Bayathatha left right and center wena. Ngiyabheka la ku. Badenda baqala ngawo wena. Nkosi yami Jesu. Leli wena kwendekani. Ya, uthi ngakusita kahle. Singakusita kahle. Bakuloya bakusakatha. So ngeke sidlale ngawe ke ukhomba ngalesithathu nangemgibelo. Make an appointment. Kunjani? Hamba sisuyibonekele imali. Yeah. Come to the prophet and say, prophet, ngicela ukahle umprophet uyabonisa utawukwathi kumbamba lo mnyombo wenkinga. Embi kwemprofeti ivuleke amafayela ngempilo yakho. Kude bebethe umuntu wadalelwa kuhlupheka. Hawu ngeke. Nokudonsa nje nsini. Jeremiah uthi uNkulunkulu ngiyawathe emasule nginawo ngawo. Oh my God. Ngemase ukuphumelelisa hayi ukubula. Hayi ukubula. Kupheka kanjani ke wena? Kupheka kanjani? Ngake egameni lenkosi. The time is not that thing yebo thing amen. Uhluphe kanjani? Ngoba lo mnyango lo lapha ekhaya ngoba molo some of the things le nto uyadiva nje kusayikhona. Abantu dingahambi kahle manje. Lo mnyango lo ngoba molo ilenza yakamoya uNkulunkulu wayakha nje yaba strange. Ngaloko ukuthi makukhona into engahambi kahle lo mtimba uyasensa. Uyasensa lo. Ufike ukukhuluma ukuthi ayikhona manje. Mina ngathi ikhona le nto lekhaya. Konzo lengahambi. Uyayibona efana nale. So nje my brother egameni lenkosi. So lo mnyango ngasho ekhaya athi mina nalosi ebusuku ulele usabalite lokuvalwa ngaleki molo. Bona mathundi. Uboye mathundi lamnyama ubiza ugijima uqosha infosi emahlathini la. Utha uyawa ugijima. Hey Nkosi yami. Kwende njani? Kwende njani? Wahlala nestress engqondweni yakho. Awuhlala ujabule kusona namhlanje cha ujabule uyahleka namhlanje. Stress emva kwestress. Uyakibuta kwendeke nje. Those are signs of a spiritual oppression. Unyathelekile uba ubambekile eveni likamoya. Egameni lika Jesu Kristu. Uthi manje nje uthe for i-deliverance yakho utawukwathi ukuthi ukhululeke egameni lika Jesu Kristu. Uze ube nebantwana kuthiwe nabantwana bashela tinyoni bangakahle bekushela tinyoni kuyankonkodwa amaqala. Hey Nkosi yami. Sawukulele lifastelo sawubobotha umzane bantu sewenteni onke malanga wena uhlala ubhadala dinkinga makala emva kwemakala. Spiritual oppression lento le mana sowuboshiwe usethile. Nkosi yami. Sefuna yomfayinela. Sefuna yofuna abameli. Every time ngakho inkinga emaphoyisa kapheli kakhona uyadibuta kwendekeni wena uthakathiwe wena uloyiwe impilo yakho ivaliwe kufuna uze ungaze ufe nabanye ngolela kuthiwa ushabe stroke. Stroke sekwakhiwa lezi yindlo yekwakhiwa phela ngeuhlala kwamne stroke bangabe every time problem usonke esikhathi umfana ulahlekile ekhaya sosetshwaleni sebamdlengile bamrebhile uyadibuta kwendekeni ukuthi umithe umfana kuyisemvala khaya sondliwa mntana uyadibuta kwende njani. Hayi Nkosi yami. There's an everlasting solution ngele khona embekelweni umphethe uNkulunkulu chazela abantu fika 11 isikhathi nathi inombolo shamanje inombolo lethi balisa and say prophet I'm coming for one on one phatha umnikelo ngathi 50 amalanga into sihlakala ngobe ngedaka sikhuma nje ngosose le hloko yestroke isomthambo so yacinelana ngicabanga kakhulu kanti there is an everlasting solution to your problem. Ukhona manje njengadimoni uanointed ubekiwe hayi sayalise prophet sivalelise my brother ngisijasume nemuntu lapha ekhaya ngabe ufuna an everlasting solution. Yes Lord. Or an everlasting change. Oh my God. Empilweni yakhe egameni lenkosi ngabe ufuna nje Nkosi yami shaye moya empilweni yakho sukuma phasi usumele impilo yakho egameni lika Jesu Kristu. Athi umbhali waseKorinto besibili number 2 verse number 5 awufunde my brother egameni lenkosi sivalelise verse 5 2 Corinthians 2:5 2 Corinthians 5 verse number 17 egameni usiqinela lombhalo. Oh yes Lord. Lapha ekhaya mangabe ufuna an everlasting change empilweni yakho ufuna impilo yakho ishintshe for good egameni lenkosi sukuma phasi usumele impilo yakho ukhona umprofeti
njalo ngalesithathu nangimgqibelo lapha embekelweni spiritual life egameni lenkosi impilo yakho ayiphinze ifanane impilo yakho angakubona uthi yena utawuprofeta once angaprofeta i-deliverance yakho is a showcase sungaphasi sasake ute umprofeta kukhona ugatse wena buka my brother 2 Corinthians number 5 verse number 17 yes, Corinthians 2 Corinthians base Corinthians kubase Corinto oh yes Lord verse number 17 egameni lika Jesu Christ yes Lord this is abe yofuna an everlasting solution verse 17 yes Lord as kufuza nje bazone ngakho ke nangabe umuntu wakuKristu usitala lesisha imathizana setendlulile konke sekwendiwe kwabakusha ngabe bethi inkinga theminyakanyaka mawufika kumprofeti ufika kuNkulunkulu simakathi kwenda konke kube kusha egameni lika Jesu konke inkinga yakho iyashabalala inkinga yakho iyaphela nawe noma ngabe waloywa wendiwa ube musha egameni lika Jesu ngoba kuKristu ungafika khona ube sidalwa lesisha ekhaya la khona ngumprofeti wakho amadimoni the founder of a spiritual life prophetic lapha embekelweni Yamagama ngitike mina ngiyakuthanza wena sakufa ngitike come for your healing come for your breakthrough come for your prophecy ngitike mina when I see your face I shall prophesy and once I prophesy your deliverance is